Tere! Minu nimi on Reet Linna ja mul on mõned mõtted, mida ma tahaksin jagada. Just sellised mõtted, et kuidas jääda ikka positiivseks sel ajal, mis meil siin nii keeruline on, olles samal ajal muidugi negatiivne. Esimene asi, mis mulle tohutult rõõmu teeb, on see, et igal halval asjal on ka parem pool. Meie inimesed on hakanud liikuma rohkem kui kunagi varem, et sa näed igal pool tänavatel ja metsa all on vanemad inimesi, kes rõõmsalt kahekesi käest kinni kõnnivad, on pered lastega liiguvad ja see on väga hea märk. Ja teine asi on see, et ka meie kodud on tõenäoliselt rohkem korras, sest meil on aega olla kodu koristamas ja vaadata, missugune meie ümbrus välja näeb. Ja me kindlasti hoolime oma lähedastest palju rohkem, et isegi siis, kui me ei näe neid nii-öelda silmast silma, siis me näeme ju neid läbi Skype'i või läbi Messengeri. Igal juhul see on ka hästi tähtis, et me hoolime üksteisest rohkem kui kunagi varem. Ma armastan hommikuti käia kõndimas, teen oma kepikõndi ja muide ka sellel aasta jooksul ja rohkemgi veel teen rohkem kui tavaliselt, sest ma läksin vahepeal laisaks. Nüüd ma liigun ja mulle väga meeldib, kui ma näen inimesi, kes mulle vastu tulevad, nad naeratavad ja teretavad, et see naeratus on hästi oluline, et inimestes on seda tõsidust ja kurbust ja võib-olla masendust liiga palju, et see on nagu üks tore asi. Teine asi, mis mulle rõõmu teeb, et minu lapsed võtsid mind oma kampa, me tegime Messengeri ja ma kogu aeg näen, meil on niisugune grande familie ja ma kogu aeg näen tänu sellele, et nad võtavad üles pilte ja videosid, näen, kuidas neil läheb, mida nad teevad, kui lõbusad on minu väikesed lapselapsed, et millest nad rõõmu tunnevad, et see on hästi oluline, et tehke see ka järgi, et siis on vähemalt üks võimalus suhelda. Ja muidugi kõige toredam on see, et kui päike välja tuleb, siis minu jaoks on muidugi suu kõrvuni, et see on see, millest ma nagu laen ennast. Minu kirglik hobi on, kõndimine on üks asi, see lihtsalt on sellepärast, et olla vormis ja hoida tervist korras. Aga ma armastan tohutult ristsõnu lahendada. Mulle väga meeldib see, et mul peab olema kogu aeg midagi ees, et ma istun hommikul vara, tõusen hommikul vara üles, siis ma teen oma kepikõnni ära, siis ma tulen koju, võtan külma duši, siis ma olen ennast lahti raputanud ja siis ma joon niimoodi tund-poolteist vähemalt kohvi, sest mul on nüüd aega ja siis samas lahendan ristsõnu. Samal ajal on mul raadio lahti. Ma armastan kuulata Raadio 2, sest seal ei räägita nendest hulludest numbritest nii palju, sealt tuleb head muusikat ja muuseas üks soovitus on see, lülitage tegelikult need uudised nii palju kui võimalik välja, et ärge lugegegi enam neid numbreid ja uskuge, palju parem on. Et need on niisugused väikesed asjad, pisiasjad või see, kui ma näen, kui mu aias on esimesed märtsikellukesed, lumikellukesed juba oma pead tõstnud, et ka see on väike märk, mille üle ma rõõmu tunnen, et pange tähele pisikesi asju ja uskuge, see teeb päevast toreda päeva. Ma seisan täna siin Pirita kosel metsa all, kus on hästi palju selliseid toredaid künkaid ja nukke ja võib-olla on vahest tark mõte tulla kodunt välja, tulla sellest oma kastist välja, võtke oma lähedased täpselt nii palju kui tohib, tehke üks leivakott kaasa ja kui te Austriasse ei saanud sellel talvel minna suusatama, siis mängige näiteks suvist sellist mägironimist, siin on väga tore turnida üles-alla ja värske õhk ka ja pärast tehke väike piknik, ehk siis mõelge enda jaoks, fantaseerige, mõelge enda jaoks selliseid toredaid kohti. Ei saanud Pariisi minna, Eestimaal on ka Pariis olemas, minge käige seal ära ja mängige, et oletegi Pariisis, et väikesed vihjed või siis jalutage mööda linna ja vaadake, missugune näeb välja teie linn, ükskõik milline linnakene ja pildistage üles. Võib-olla avastate seal täiesti uusi maju või siis täiesti toredaid vanu maju, mida te kunagi näinud ei ole ja saatke sõpradele laiali. Väga tore. Mul on üsna suur aed ja ma olen üritanud seal aias oma roose kasvatada nii palju, kui ma oskan. Mul sõbrad ütlevad, küsivad, mis roosi nimi on, ega ma nende nimesid ei tea, peast ilus on. Et see on üks tegu, mida ma kindlasti teen, et nüüd ma juba ootan seda aega, millal need pungakesed peale tulevad ja aed tahab koristamist, aed tahab ilusamaks teha, midagi on vaja ümber teha, seal on kogu aeg midagi tegemist, et see on üks minu niisugune, ütleme, selline kirg, mis mulle väga meeldib. Ma võin päev otsa seal aias olla. Ja teine asi, mida ma soovitan teile, et kui teil ei ole seda aeda, paljudel ei ole ju, siis leidke üks kastikene, minge ostke toidupoest mingid seemneid ja mulda, mida müüakse ka igas Selveris ja toidupoes. Pange sinna kasti need seemned idanema ja hakake vaatama, millal need rohelised otsad sealt välja tulevad. On see siis sibul või on siis mõni maitsetaim. Igal juhul teil on mida oodata ja siis pärast mõtle, kui tore, ise kasvatasin, ise söön, ise teen.